Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái aijja ARNTV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kissú bidecór hóbor onoráre hoiyúm buli acá gorír. Aijja foóila sator modé óilde Bormár militari loiyóre ar ziín niki híngilla Bormár modé ham goré dé, ar híngilla hókumotor ziín niki híngilla oinno decór bidecór ziín niki híngilla Bormá loiyóre ham goré dé Bormár miyolaingoré, ar yar baade íbaré muúmikká Bormár búçor modé hissá loibálla tíaito nodibó hoiyé dé iínor baabute. Ar yar ziín niki híngilla Bormár modé híbaye híngilla fablikor uore becá becí híngilla hóti goijjé, ar híngilla decóittar uore kanun fíak goijjé dé, kanunor hélaf goijjé dé, iínoré furafur Bormár hókumot miyolaingoré híngilla furafur sáñza di zaibálla buliyóre híngilla decóitta manúic ókkolé dhimán gorédde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki híngilla Bormár miyolainge Cina loiyóre dé Racia loi miliyóre, ar híngilla decór modé wafes kanun, ar motta wafes tulí aníbolla bodolibálla buliyóre, decór modé hókumot gorí faribálla buliyóre, híngilla surha uggwá miting goijjé hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar híngilla tará duní decór bol loiyóre Bormár modé militariré wafes hátiyar loiyóre, ziín niki híngilla góla foré iínoré gólaiyóre, ítarar torfóttun Mog bagiré larái goríyoré hámaha decóre wafes kanun solaibálla buli muúmikká militariye kucíc gorédde yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki híngilla Bormár razdánir modé Nefredor modé híngilla ziín niki PDF or torfóttun hámla goijjé dé héçe bútore diyán filing híngilla militari sáf gorí furai de félaiyé hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki híngilla becá becí tarár fous ókkoló ar híngilla 25 zonor uore foijjonto tará militariré mari diyé dé yíanoré yó tará midiyar modé lekédde héntu zanai giyé. Ar Erabuddittu uggwá maiyafua Bormár ekule aiyédde hé thaimor modé híbaré oinno ekkán enzam diyóre militariye guli gorí mari félaiyé dé yíanolla buliyóre hítarar torfóttun híngilla sairgúa híngilla ítará ki manúice hoilé ítara NUG r uggwá sapót goróiya uggwá maiyafua dé tálla buli híbaré guli gorí mari félaiyé buli hoiyóre híngilla kissú tará Telegram modé leikké dé héntu zanai giyé. Becá becí ar NUG r torfóttu militariré becá becí inkar gorónor zoriya muúmikká NUG r torfóttu militariré hámla gorí za foredde hoói tákile muúmikká zaibou buli wadanama ekkán óiye dé yó asé. Aijja yar baade ziín niki Bangladecór rifuzi kemor modé Japanor uggwá embasi delegation híngilla kemor hál haliyotoré saibálla buli aiccé dé éçe bútore becá becí éngilla Ruáingga maa bóinaindottún híngilla Arkanor baabutiyó hotábattára usár loiyérar. Ar híngilla kemor maa bóinaindottún huá foribó dé. Añára nizor decór modé wafes zaibálla buli sai, añárar hókkan, añárar raitgán añára sai dé buli hoiyóre ítararé zuab diya foribó. Añára híngilla honó racóno nosái, ar híngilla añára honó soilfató nosái, añára híngilla honó decót zaibálla nosái, añára nizor decór modé wafes fíri zaibálla buliyóre ítararé huá foribó buli hoiyóre uggwá maiyafuaye añárar hañsé riport goijjé. Becá becí kiyólla hoilé, ziín niki híngilla uggwá maiyafua, íbaye súal goijjé ar híngilla Bormár modé, Bormár militari dó Mog bagir dormiyanor modé becá becí añáráre rep zulúm goijjé dé, ar híngilla hóti goijjé, gór duar furai de félaiyé dé, yíanor modé añára becá becí maa añára félaiyí, baf añára félaiyí, eén hoiyóre íbaye zuab diyér. Ar tuáñra decór modé tuáñra zaibálla soóne eén hoiyér ar íbaye zuab diyé dé, añára becá becí añára decólla fetthúre añára nizor decór modé wafes fíri zaibálla sai buli hoiyóre íbaré zuab diyé dé, yíanoré yó zanai giyé. Aró íbaye kemor hál haliyotoré aró becá becí saásita goijjé dé, kemor modé modot goríbálla buliyóre WFP r namaindar ekzon loiyóre wadanama sacúnnama goijjé dé héçe híngilla 3 biliyon foijjonto dholar modot goríbar acá asé buli hoiyóre íbaré zuab diyé dé héntu zanai giyé. Ar híngilla zibá niki híngilla Amerikanor Prime Ministeror hotá hoibar namaindar ekzone íbaye Amerikar modé ziín niki híngilla Ruáingga ókkol asé dé asé, ítararé híngilla decóitta kanun híngilla passport sára góille dé híngilla manúic ókkolóre Amerikanottú nelai dibálla bóliyoré íbar ofícottú nazi ekkán dhífela goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar becá-becí kiyólla hoilé íbar ofícottú Yar baade ziín niki híngila Amerikanor torfóttun ziín niki passport sára ziín niki héçe góille dé híngila manúic ókkolóre nelai dibollá bóliyoré hítarar ofícottún híngila hoiyé dé héntu zanaiyé. Ar yar baade ziín niki híngila Bangladecór modé ziín niki BNPr uddú Awami Ligor ziín niki asé ítarar torfóttun híngila Bangladecór modé becá-becí demand protest ókkol goríbollá bóli fílor modé ar rastar modé manúic ókkolóre mairdór gorédde, yiánor modé becá-becí Ruáingga ókkol lasa beça híngila kemor bútottu baáire nonilibólla bóliyoré Bangladecór hókumotor torfóttun mana goijjé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar híngila becá-becí ziín niki Awami Lig ókkolé zibá niki Cék Hasina bí asé, ibáre híngila Bangladecór modé gólaibollá bóliyoré Awami Ligor torfóttun muúmikká becá-becí kucíc goillé yó, kintu BNPr hókumotor torfóttun luúma góilto nodibólla becá-becí híbare híngila gólodde ói tákile kanun fíak gorí decór bútore gólodde ói tákile híbare sokto kanun gorá zaibou bóli híngila BNPr nomaindar ekzone hotá hoibar ofícottún hoiyé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar yar baade ziín niki becá-becí híngila Awami Lig ókkolé becá-becí híngila mairdór gorér ar híngila ofíc ókkol báñgi felédde yiánollá bóliyoré. Ar híngila ziín niki híngila Bangladecór modé híngila dhoóñr ekkán wafe fózzat óibollá bóliyoré becá-becí mouka ói aiyér bóli hoiyóre kissú Bangladecór pablike añárar kissú añárar hañsé riport goijjé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar yar baade ziín niki Amerikane Iranoré becá diyar hámla goríbollá bóliyoré furafur Amerikane híngila Iranoré dómki diyé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar híngila Amerikane Iranoré maribólla bóliyoré dhoóñr dhoóñr mizail ókkol Israilor modé loizaiyóre eredde yiánor modé Irane becá-becí hítararé zuab diyé. Amerikanottú kepasiti tákedde ói tákile añár lóiyoré bazíle kintu aññí yó fána goríyum bóli hoiyóre yó Iranor presidente zuab diyé dé yiánoré yó sáf gorí zanaiyé. Ar híngila ziín niki Israilor dua ar híngila Israile Iranor modé hámla goríbollá becá-becí híngila ar ziín niki air strike ziín asé híngila dhoóñr dhoóñr mizail ókkol ar híngila oinno oinno estailor ziníc ókkol toiyari gorí laikké dé Israile Iranoré maribólla bóli hoiyóre ziín niki hítarar torfóttun toiyari gorí laikké iínoré becá-becí hítarar torfóttun muúmikká hámla gorí zaibou bóli hoiyé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar híngila becá-becí ziín niki Israilor Netanyahuye ar híngila becá diyar Amerikanor Donald Trump loi mocora goijjé dé héçe Iranoré becá-becí maribólla bóliyoré difens fors lóiyoré toiyari goríyoré ar híngila ziín niki Iranor modé híngila niukiliya banade fektori zaga yiánor modé hámla goríbollá bóliyoré Israilor torfóttun toiyari goijjé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar híngila Israile ziyán niki Siriyar modé mabala goijjé, yiánor modé yó furafuri Siriyattún hóti óiye dé, yiánoré yó zanaiyé. Ar híngila Siriyar hókumotor torfóttu yó muúmikká Israilor modé hámla gorí zaibollá bóliyoré yó furafur toiyari loibou bóli híngila hoiyé dé héntu zanaiyé. Ar Israile ziín niki Siriyar modé becá-becí maredde ar yíanollá bóliyoré. Ar híngila duniyaiye híngila báfiyoré Amerikanoré dé Israiloré bol diyoré. Ar híngila Musolman kontri zedún niki dec asé, iínor modé fózzatoré gorór bóli hoiyóre becá-becí híngila kissú dhoóñr dhoóñr dec ókkolé hoiyé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar Amerikane híngila Israil lóiyoré, Iran lóiyoré ziín niki maramari uggúa soillé, ibár modé híngila Amerikane ceasefire hára gorí diyé. Yar baade Amerikanor ziín niki híngila fous asé, ítarar torfóttun muúmikká Iranoré hámla gorí zaibollá furafur beggún redi gorí nal gorí maribólla bóliyoré hókumotor torfóttun toiyari gorédde yiánoré yó zanaiyé. Ar híngila becá diya ziín niki Iranor Prime Minister-e ar híngila zuab diyé dé, Amerikaye zodi añáráre híngila wafes añárár gar uzu aiyé dé ói tákile yó, añára yó sári nodiyúm bóli hoiyóre Irane zuab diyé. Ar híngila ziín niki híngila dhoóñr dhoóñr híngila Israile becá-becí híngila Israilor modé yó ziín niki dhoóñr dhoóñr mizail banade, hátiyar banade zaga iínor modé Iranor torfóttun sairgán zagar modé híngila hámla goijjé dé héçe beggún sáf gorí nal gorí diyé dé yiánoré yó sáf gorí zanaiyé. Ar yar baade ziín niki híngila Hamase dua, ar híngila Hezbollaye híngila Israilor fousi ókkolóre híngila sairgán foijjonto tren gani fúçai di félaiye, ar híngila 30 zonor uore foijjonto híngila ziín niki Israilor fous ókkol dóriyoré liyainnné dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar beca beci híngila Bangladecór modé híngila dhimán gorédde, hórtal gorédde iínoré Bangladecór hókumotor torfóttun furafur ekcon loibolla bóliyoré toiyari loiyé dé yíanoré yó zana giyé.